Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Firqanıñ Qırım bölüginde sentâbrde keçirilecek Devlet Duma saylavlarına namzetler içün akimiyet evelden rey berüvniñ neticelerini ilân etti. 230 saylav noqtasında altı künlük onlayn rey berüvden soñ ananeviy alışıqlı protsedura teşkil etildi. Reylerni operativ şekilde saydılar, qırımlılar kimni saylağanları aqqında Taras Brezitskiy bile. Qarışıq sistema boyunca debüt rey berüv Qırımda ve bütün Rusiye afta devamında keçti. Elektron formatta 50 biñ qırımlı rey berdiler. Onıñ yerine kündelik şekil keldi. Episi favoritler öz liderligini tasdıqladılar. Şimdiki Devlet Dumanıñ mebusları Mihail Şeremet ve Andrey Kozenko kene de ğalip çıqtılar. Birincisi kündelik formatnı seçti ve keçenleri soñki künü Aqmescitte damartada rey berdi. Adamlarnıñ isteklerini bilmek ve añlamaq kerek. Olar öz regionlarından namzet olaraq kimlerni körmege isteyler. On lider cedveline vitse-premyer-nazir ve Rusiye prezidenti yanında Qırımnıñ daimiy vekili Georgiy Muradov, parlamentniñ vitse-spikeri Vladimir Bobkov kirdiler. Bir mandatlı bölgeler boyunca üç ğalip oldı, bu Aleksey Çernâk, Yevgeniy Kabanov ve Konstantin Baharev. Biz epimiz bu variantqa yaqınlaşamız. Tamam şimdi metin teşkerüvi oldı, o em teşkilâtçılar, em de saylavcılar beklegen neticelerni kösterdi. Elbette, keçüv yavaş-yavaş olacaq, amma o pek kerek olğanı endi añlayışlı. Kündelik rey berüvniñ birinci künü, daa doğru onıñ birinci yarısında saylavcılar 100 biñden ziyade adam rey berdiler. Fırqa içinde belgilev içün faallik pek yüksek edi. Biz böyle faallikten hoşnutmız. Neticeler çıqarıldı. Pek yahşı çalışqan regionlar bar, kimerler zayıfça. Şimdi bunı talil etemiz ve fırqa konferentsiyasına azırlanamız. Raqamiyleştirüv yönelişi de açıldı. Qırım içün ilk sefer evelden rey berüv qarışıq elektron canlı sistema boyunca keçirildi. Virtual şekilde namzetler içün tahminen 50 biñ Qırım sakini rey berdi. Evelden rey berüv protsedurası saylav ceryanınıñ üzülmez qısmı oldı. Bu aqta raqamlar malümat taşıy, 2016 senege baqqanda namzetlerniñ sayısı eki kerege arttı. Bugün bu iş özüni siyasette sınap baqmağa istegenler içün real içtimaiy lifttir. Memleket saylav ceryanını başladı, endi ileri strategiyanı akimiyet firqası qurultaylarda belgileycek. Eñ büyük qatnaşuv Qurman, Qarasuvbazar, Cürçi, Aqşeyh ve İçki rayonlarında oldı. İyünniñ on doquzıncı kününe nevbetteki firqa qurultaylı planlaştırıldı, o Moskvada keçecek. Praymeriz neticesinde başqalardan üstün çıqqanlar sentâbrdeki Devlet Duma saylavlarında neticeviy firqa cedveline kirecekler, Daud Çakalov, Taras Brezitskiy, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Bahşışlar ve tedaviylevde kerek olğan ayrı hızmetler ödelenüvi içün sertifikat. Balalar qorçalanuvı künü arfesinde Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov Cumhuriy bala klinik hastahanesini ziyaret etti. Kovid sıñırlanuvları sebebinden kiçik hastalarnıñ qollarına bahşışlar bermek imkânı olmadı. Qırım parlamenti spikeriniñ böyle ziyaretleri endi ananege çevirildi. Biz endi çoq yıldan berli hastahanenen işbirlik tutamız ve olar bizni abstrakt müdirlik degil de, meselelerni çezemege yardım etken adamlar kibi bileler. Men asılında böyle fikirdem, balalar qorçalağan künü adamlar faal iştirak etmeliler, hususan akimiyet vekilleri, mebuslar. Simeizde yañı yalı kenarı abadanlaştırıluvı, Büyük Yaltada on soqaq miqyaslı şekilde tamir etile ve gibrid ösümlikler saçıla. Qırımnıñ cenübiy yalısı er kün deñişe ve turistlerni qabul etmege azır. Sultaniye Seytakayeva kurort müitine daldı. Yaltanıñ Krasnoarmeyskaya soqağında areket toqtamağanına baqmadan, qurucılıq tehnika çalışa, yol hızmetçileri lüklerni tamir eteler, kerek olğan yerlerde olarnı deñiştireler. Tış hızmetçi vade ete ki, iyülniñ birine qadar asfaltnıñ üst qatını töşecekler ve obyektni tapşıracaqlar. Şimdiki vaqıt işler Rudanskogo soqağında alıp barıla, anda em de yer tegizlene. Abadanlaştırıluv aman-aman yekünlendi, bordür yerleştirildi, plitka töşeldi. Seçenova soqağında işlerni bitiremiz. Endi lâle ve viola çiçekleriniñ güllemesi keçmişte, amma şeer klumba ve gazonlarında parlaq renkler quvandıra. Yaltada birinci sefer gibrid begoniya çiçekleri saçıla. Сортовых характеристик он достаточно. Bu çeçek yeri. Adiy begoniyalarnıñ yüksekligi bizde on eki-on beş santimetr olsa, bular ise qırq-elli santimetr yete. Olarnı yahşı baqmaq kerek. Umumen baar-yaz devrinde 84 biñden ziyade çeşit sort ösümlikler saçmağa planlaştıralar. Klumbalarnı yaraştırmaq ve bir yıllıq çiçeklerni saçmaq içün eki million rubleden ziyade masraf etilecek. Ve gazonlarda iş qaynağan vaqıt raatlanğan adamlar endi çiçeklerge baqıp zevq alalar. Yaraştıruv, dizayn, er şey yahşı tarafqa deñişe. Simeizde yalı kenarı ve sailniñ körünişi tolusınen yañartıldı. Mında eki yıl devamında sail pekitici işler devam etti ve dalğa kesiciler yerleştirildi. Tamirattan soñ territoriya oñaytlı ve havfsız raatlıq yerine çevirildi. Были установлены подводные волноломы. Suvastı dalğa kesiciler yerleştirildi, plâj territoriyası tolusınen beton etildi. Endi furtuna vaqtında yalı kenarı dalğalardan bozulmaz. Federal programma boyunca rekonstruktsiyağa 230 million ruble ayırıldı. Sultaniye Stakayeva, Akim Bekirov, Millet içün, Yalta. Dualar oqulğan yer, Qarasuvbazar rayonınıñ kiçik köyünde yaşağan musulmanlar bu künni çoqtan berli beklediler. Qatırşa Saray köyünde cami qurdılar, o, 150 adamnı sığdıra bile. Tantanalı açıluvda çoq adam toplandı. Akime Seydametova köyde cami tiklenilüviniñ tarihını ögrendi. Qarasuvbazar rayonınıñ Qatırşa Saray köyünde Allahnıñ evini tilediler. Endi yerliler beraberlikte toplanıp, dualar oqup, namaz qıla bilecekler. Bu çoq beklenilgen arzu edi. Biz de Qırımnıñ episi sakinleri kibi, köyümizde dülber cami olması aqqında arz ete edik. Allahnı sevmek, ana-babalarımıznı sevmek, cami yaratıluvınıñ tarihı, bu qoranta tarihıdır. Qurucılıqnıñ teşebbüsçisi Yusuf Abdulganiyev şimdi Aqmescitte yaşay, amma öz tamırlarını iç bir vaqıt unutmayıp, babasınıñ arzusını kerçekleştirdi. Bu babamnıñ teşebbüsi edi. O cami qurmağa arz ete edi, ve men onıñ işini devam ettim, çünki o endi rahmetli oldı, ve bu arzu kerçekleşti. Yañı caminiñ açıluvı tantanalı şekilde keçti. Musafirler de çoq oldı. Olarnıñ arasında Qırım Cumhuriyet ve Aqyar şeeriniñ müftisi acı Emirali Ablayev. O, bu yer iç bir vaqıt boş qalmayıp, diniy bilgiler merkezine çevirilmesini tiledi. Bu qadar bir cami, men Qırımda bile, köylerde bile cami körmedim. Amma ardı gür olsun. Bu gösteriş, bu yapılan işler bugün onı göstere ki, millet doğru bir yolunı buldı ve din yoluna güzel sarılmaqta. Qurucılıq tap keçken seneniñ yanvar ayında başlağan edi. Soñra işler pandemiya sebebinden toqtadı. Amma tezden işler kene de devam etti ve mayısnıñ 28-nci künü camide ilk cuma namazı qılındı. Yañı cami 150 adamnı sığdıra bilecek. İçeride kitaphane, abdesthane ve dualar içün salonı bar. Bu köyde biñden ziyade yaşağan musulmanlar içün yekâne cami. İnşallah, o er zaman dindaşlarımıznen tolu olur. Kelecekte minare tiklemege niyetleneler. Yañı cami yüzlerce müminni celp etken yerge çevirilir. Pek müim obyekt. O, bugün adamlarğa dualar oqumağa, boşanmağa imkân bere. Qırımda tınçlıq ve barışıq, konfessiyalar arası yahşı. Yusuf Abdulganiyev cami onıñ babasınıñ adını taşır, yani Cevcet Cami dep adlanır degen ümütte. Akime Seydametova, Said Velilâyev, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Tamırlar tarta. Bağçasaray rayonınıñ Ulu Sala köyünde er yıllıq köydeşler körüşüvi keçti. Tamam bu yerde cenk yılları faşistler yerli sakinlerni canavarca qıynadılar ve er yıl mayıs ayında hatıra işareti yanında ecdatlarnı hatırlaylar, yaşlarğa milletimizniñ ve tuvğan diyarımıznıñ tarihı aqqında tarif eteler. Körüşüvde mühbirimiz Lilâ İslâmova bulundı. Köydeşler körüşüvi adetince duadan başlana. Balalar ve büyükler beraber toplaşıp, ecdatlarımıznıñ hatırasını añdılar. 78 yıl evelsi qırımtatarnı öz köyünden yaqıp yoq ettiler. Bu abide şu matem künlerini hatırlata. Ulu Vatan cenki devirinde yerli eali partizanlarğa yardım etti. Bu sebepten faşistler köyni yaqqan ediler. Aliye Kaneyeva közyaşlarnen öz qorantasını hatırlay. Bitam ve qartbabam bu eki yüzden ziyade adam arasında tiri yaqılğan edi. Çoqusını tanımadılar. Mında balalar da bar, atta yarım yaşlı olğanlar. Bitamı ise tanıdılar, çünki o er vaqıt qırmızı ayaqqaplar kiye edi. Cebinde ise fotoresim bar edi, anda onıñ oğlu, bitam ve eki balası. Köyniñ tarihını saqlap qalmaq ve qaraman ecdatlarımız aqta unutmamaq. Endi aman-aman 30 yıldan berli köylüler beraber toplandılar. Facia er bir qorantağa tesir etti. Öyle haber kele, qaçmaq kerek köyden. Çoqusı adamlar tavğa kittiler, partizanlarğa. A hasta adamlar, bek qart adamlar qaldılar. Bu qartlar degen, ay bizlerge ne yaparlar dep, İşanmağanlar, ana o bütün qalğan halqın toplap bir evge yaqalar öyle etip. Bek çoq adam yandı, o sesler bek tap tavğa keldi o sesler. O devirniñ vaqiaları aqqında sakinler baba-dedelerinden bileler. 38 yıl evelsi ise yaqılğan köylerge bağışlap abide tiklediler. Soñ arhiv malümatlarını taptıq, 215 adam yaqıldı, olarnıñ arasında bir urum qadın oldı. Biz onıñ tuvğanlarını da taptıq, o aytqan edi ki, 214 yaqılğan, qırımtatarlar. Er yıl hatıra işareti yanında bu köyde doğğanlar ve olarnıñ bala-çağası toplanıp, dua oquylar. Tarihnıñ bu qanlı saifesi halqımıznıñ tarihında ebediyen qalacaq. Lilâ İslâmova, Maksim Golubev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Rosinoçka adlı birinci modul bala bağçasınıñ yubileyi munasebeti ile bugün Aqmescitte tantanalı tedbir keçti. Beş yıl evelsi müessise Ukrainka mikrorayonınıñ yüzden ziyade kencesi içün öz qapılarını açtı. Bugün mında 150 kence terbiye ala. Yubileyge bağışlanğan tantanalı merasimde Devlet Dumanıñ mebusı Mihail Şeremet iştirak etti. O qayd etti ki, yaqın vaqıtta bala bağçalarında yerler yetişmemezligi tolusınen yoq etilecek. Bugün endi bala bağçalarında atta artqaç yerler bar. Ana-babalar, vatandaşlarımız balalarını bağçalarğa bere bileler. Bağçalar zemaneviy, tehnologik. Mına siz olarnı köresiz. Umumtasil müessiseleriniñ modernizatsiya programması çerçevesinde bu sene 48 struktur bölge açıluvı planlaştırıldı. Bu köy yerlerinde ve kiçik şeerlerindeki mekteplerde Toçka rosta adlı merkezler olacaq. Bundan ğayrı, 106 tasil müessiseni raqamiy donatma ve IT-tehnika ile temin etmek niyeti bar. Halqnıñ göñlü oyunda. Balaban Aqyar qorantası adlı esabat kontserti qaraman şeerde keçti. Dört ansambl eñ yahşı çıqışlarını taqdim etti. Repertuarda esasen milliy qırımtatar oyunları. Artistler seyircilerniñ sevgisini nasıl qazanğanları aqqında Güzel Mambetova tarif ete. Aqyarda Medeniyet ve sanat merkeziniñ sanasında çeşit oyunlar töşele, qırımtatar haytarmasından rok-n-rollğace. Büyük kontsertte birden dört ansambl iştirak ete. Seyircilerni ayretlendirmek içün çıqışlarğa azırlıq bir ay devam etti. Ansambllerniñ iştirakçileri sanada oynamaqtan ğayrı, rollerni icra eteler, er bir sanalaştırmağa yüreginiñ parçasını qoşmağa tırışalar. İcadiy kollektivler yigirmiden ziyade çıqış azırladılar. Balaban Aqyar qorantası adlı kontsert epsi ansambller içün esabattır. Er yıl bizim icadiy kollektivlerimiz Aqyar sakinleri içün büyük kontsert programmasını taqdim eteler. Biz yıl devamında irişken neticelerimizni, faaliyetimizni köstermege tırışamız. Yani bu ilham bere. Aqyar ansambliniñ repetitsiyalarında iç bir vaqıt can sıqısı olmay. İcadiy davalardan soñ horeografik tezyası yanında dersler başlana. Kontsert bu böyle bir netice çıqaruvdır. Biz nasıl çalışqanımıznı, eñ meraqlı şeylerni kösterecemiz. Çünki seyirci sanada tek dülberlikni köre, amma bu nasıl yapılğanı, ne qadar ağır olğanı, bularnı bugün seyirciler körerler. Sanada em büyükler, em de kenceler. Ansambllerniñ repertuarında esasen qırımtatar milliy oyunlarıdır. Yuvaş ve sert, bunen birge ekspressiv ve zarif areketler ayrı mananı ve felsefeni ifade ete. Elvina Taymazova Aqyar ansamblinde on bir yıldan berli oynay. Oynamağa pek sevem, bunı pek begenem. Aqyar alâ daa milliy qırımtatar ansambli unvanını saqlap qalğanına quvanam. Qırımtatar oyunlarını qadın-qızlarnıñ el areketleri yaraştıra, em de dülber kiyimler ayrı tüs qoşa. Er bir çıqış milletimizniñ tabiatını ve tarihını aks ete. Bu bizim kelecegimiz, ğururımız. Bizim böyle kollektivlerimiz olğanına quvanamız. Böyle horeograflar, ocalar bar, olar balalarımızğa istidatlarını arttırmağa yardım eteler. İştirakçiler sanadan zalğa yollağan ğayret, parlaq kiyimler ve milliy muzıkamız kontsertni unutılmaz ettiler. Er bir oyun, bu halqnıñ küçük ikâyesi, seyirci de bunı is etti. Güzel Mambetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Aqyar. Biz Qırım şeerlerinden ve rayonlarında kurort mevsim başlanğanı aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Büyük şeerlerden uzaq yerleşken Bağçasaray rayonı ailenen raatlanmaq içün cennet kibi yerdir. Devir nefesini is etmek, yarımadanıñ diqqatqa lâyıq yerlerini miniatür şekilde bir yerde körmek, zemaneviy faal raatlıqnıñ küçlü ekstremini sınap baqmaq, Sabina Diniyeva Qırım yarımadasınıñ yüreginden. Coyulğan Qoba şeeri Eski Kermen çoqtan-çoq sır ve efsaneler saqlay. Qadimiy tarihnı sevgenler bu yerge pervasız qalmazlar. Onı baqıp çıqmaq ve bir şeyni qaçırmamaq içün bütün bir kün ayırmaq kerek. Sizge sportiv ayaqqap yardım ete bile. Unutılmaz raatlanuv aqta dülber fotolar çekilir. Hatıra bahşışlarnı seçüvde ise Vladimir Şeremeta yardım eter. Turistler esasen Qırım ustalarınen yapılğan mahsulatnı seçeler. Balçıqtan yasalğan savutlar bar, acayip tatlılar, biz olarnı otlardan pişiremiz. Mında, elbet, oñaytlı ve qıntavlı odalarda yaşamaq mümkün. Amma qadimiy qobadaki odalar daa ziyade meraqlı. Böyle hızmet de bar. Turistler mında endi mayıs ayında kelip başlaylar. Bu ise endi Küçük Süyren köyü. Eşekler fermasını, ayvanat parkını, attraktsionlarnı ziyaret etmege istegenler pek çoq. Mında bütün qorantalarnen keleler. Turistler çeşit kezintilerni begeneler. Bu işte endi eşekler yardım ete bile. Tübing bayırçıq qurdıq. Bu mahsus qaplama, onı lıjacılar, snoubordistler, çanadan tayğanlarnıñ idman ve çıqışları içün uydurıp çıqardıq. Bu, yazda, qışlıq bayır kibi şey. Maceralar, eglenceler ve keskin duyğular. Ekskursiya yerine zipline, baştan mıtlaqa instruktaj keçirile, mahsus kiyimler ve eyecan. Faal areketlerden tınç raatlanuvğace, yarımadanıñ esas diqqatqa lâyıq yerlerini 90 daqqa içinde körip çıqmaq. Miqyas yigirmi beşke bir. Kurort mevsimde bu sevimli yerde bir künde biñden ziyade turist buluna. Bu sene biz 150-den ziyade ekzotik terek saçtıq. Olar bizim parkımıznı daa ziyade dülber yapar. Bundan da ğayrı, biz yañı ayvanlarnı satın aldıq, yañı volyerler quramız, atta daa beş batut ketirdik. Yarımadanıñ 89 kiçik binaları. Ekskursovodlar er biriniñ tarihı aqqında tarif eteler. Miniatüralar arasında Vorontsov, Livadiya, Massandra saraylarınıñ kopiyaları, Qırımnıñ timsali, Hanlay sarayı. Qırım hanlarınıñ sarayı Bağçasaraynı tanıtqan yer sayıla. Bu yerde ekskursiyanı diñlegen vaqıt, sanki beşinci asır evelki yarımadanı tasavvur etesiñ. Turistler mında er vaqıt çoq. Birisileri fotolar çekeler, başqaları qadimiy mimarcılıqnı körip zevq alalar. Bolşinstvo turistov ya. Turistlerniñ ekseriyeti teşkil etilgen gruppalarnen, avtobuslarda keleler. Şahsiy maşnalarında kelgenlernen, afsus ki, qalabalıq ola. Parkovka yerlerini qoşmaymız. Bağçasaray, Qırımnıñ rağbetli yönelişleri arasında turistik aqım boyunca üçünci yerde. Bu yerde raatlanmaqnıñ daa bir müsbet tarafı, büyük şeerlerge yaqın olğanıdır. Aqmescitkece 20-30 daqqalıq yol, Aqyarğa barıp yetmek içün bir saattan az vaqıt kerek olur. Sabina Diniyeva, Maksim Golubev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Bugünki künge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.